بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Нобэ ди дерсыр акъидэ дерс. Иужьу зи гугъу тщӏатэр имам ат-Тахауи рахьимахуллах и тхылъым къыщихьахэм щыщу. Ауэ зыгуэрым де итхэм щыщ. Сыт къызэджатэр? Мис мы бгъущӏрэ еянэм де къеджэт. ونرى الصلاة خلف كل بر وفاجر من أهل القبلة وعلى من مات منهم. Къиблэ ӏыхьэхэм ящыщмэ, цӏыхуфӏми цӏыху ӏейми нэмэз дэщӏын хуейуэ, дунейм ехыжа нэужьи жэназы нэмэз дэщӏын хуейуэ къыдолъытэ. Мис ар зэбгъэтха цӏыхур муслъымэну щытмэ, а и муслъымэнагъым и зыгуэр наӏуэ дэплъэгъуауэ щымыту щытмэ, ар цӏыхуфӏуи щрет, цӏыху ӏейуи щрет. Ауэдэ нэмэз дэщӏыныр дэ ди акъидэм, ди фӏэщхъуныгъэм щыщщ, ат-Тахауи рахьимахуллах. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы утемытмэ, абы мыхъумыщӏагъэ ӏэджи кърокӏуэ. Мис ар фӏыуэ къагурыӏуат сахьабэхэми, сахьабэхэм мис апхуэдэу япэ зыгуэр къихуауэ щытмэ, а къихуам дин зехьэкӏэ теухуауэ, сыт теухуауэ мыарэзыуэ щытми, итӏанэ икӏи нэмэз дащӏу щыта, щхьэ жыпӏэу щытмэ, нэмэз здумыщӏым абы къикӏынур нэхъыбэжт. Апхуэдэу и цӏэ къыхэща Ибн Умар, Анас ибн Малик, адэкӏэ Ибн Масӏуд ара. Ахэм я цӏэ къыхэща, мыдэкӏэ укъеӏэбыхми бгъуэтыну ауэдэ куэд жыпӏэу щытмэ, сыт теухуауэ арэзы узытехъуэ мыхъун унафэщӏхэр куэду щыӏа. Абы я зэманым дэ унафэщӏым дин ӏуэхури дуней ӏуэхури зэдихьу щыта. Лъэныкъуэкӏэ унафэ, дин дуней ӏуэху теухуауэ унафэ ищӏу, мыдэкӏи дин теухуауэ унафэщӏ мис апхуэдэу имаму нэмэз зэригъэщӏу мис апхуэдэу щыта. Иужькӏэ зыщхьэщаха. Аращи, дэ ауэдэ гупсысэкӏэ диӏэкъым. Ар къытедгъэзэжурэ жытӏэми, мыхьэр лъабжьэ, лъабжьэшхуэу ара зэрыщытыр ди диныр икӏи мыхьэр цӏыхум имыщӏу щытмэ, махуэ къэс зыгуэр къыхилъхьэну, махуэ къэс зыгуэр къигупсысыну. Ауэ имамышхуэ дяпэ ищахэм лъабжьэ ягъэтӏылъам дытету щытмэ, дытыншыну, диныр икӏи къабзэу зетхьэну. Апхуэдэу щымыту, езым япэ иува, япэ итыр езым и фӏэщхъуныгъэм е езым къыгурыӏуэм къытемыхуэу щытмэ, занщӏэу и щӏыбагъ къигъэзэнурэ ежьэжыну е нэгъуэщӏыпӏэ дей иувэжынурэ нэмэз ищӏыну щхьэхуэу. Абы кърикӏуэри, абы пыщӏари, нэгъуэщӏари, ар суннэ ӏэхьлыхэм я фӏэщхъуныгъэм зэрыщымыщыр икӏи сахьабэхэм я дуней тетыкӏэу зэрыщымытари, нэгъуэщӏри ахэр зыри абы ищӏэ. Тӏэйб. Нэмэз дэщӏыным теухуауэ ара. Нэмэз псом хуэмыдэу мыбдеж зи гугъу ищӏыр уэ езыр уи унафэу щымыту ягъэувауэ, хахауэ, сщӏэрэ и ӏуэхури зэтеувауэ мис апхуэдэу шэщӏауэ щыт имамыра абы нэхъ зи гугъу ищӏыр. Е унафэщӏу а имамыгъэри, а нэмэзым и имамыгъэри здэзыхьэра. Армырауэ цӏыхуищ-плӏы щӏыпӏэ деж щызэрихьэлӏа, ауэдэм япэ ирагъэщыну хэт? Нэхъыфӏыра сыт и лъэныкъуэкӏи, щӏэныгъэкӏи, хьэл-щэнкӏи, нэгъуэщӏи. Мис ауэдэм и дей зыгуэр япэ ищрэ, мис а гуэныхьышхуэ илэжьу, бидгьэ илэжьу, фискъ жыхуаӏэм хуэдэ хэлъу, мис ауэдэ япэ ищауэ щытмэ, уэ тӏэкӏу екӏуэтэкӏи мыдрей гъэувыт жыпӏэн хуей. Абырэ мыбырэ зэхуэдэм, абдей ухуит зыгуэр пхухолъхьэ. Ауэ мыдрейм дей пхухэлъхьэкъым зыгуэр. Ауэ итӏанэ икӏи пхухэлъхьэкъым жаӏэ щхьэкӏэ, абдей имамыр иумыгъэкӏуэтэкӏын щхьэкӏэ, абы пхухэлъхьэ хэплъхьэн хуей, абдей нэмэз дэпщӏми, итӏани мыр мыращ мыбы и ӏуэхур зэрыщытри, мыбы нэхъыфӏ щыӏэ, мыбы нэхъ зыхуэфащэ щыӏэ жыпӏэурэ ар зи унафэм бгъэдэплъхьэ мэхъу. Тӏэйб. Дунейм ехыжауэ щытым икӏи ауэдэ цӏыхур муслъымэну щыту щытмэ, цӏыхуфӏуи щрет, цӏыху ӏейуи щрет, нэмэз тыдощӏ. Жэнэзы нэмэз тыдощӏ, жэнэзы нэмэзым дыхэт. Цӏыхуфӏу щытмэ, и ӏуэхур гурыӏуэгъуэ, цӏыху ӏейуэ щыту щытмэ, уеблэмэ ауэдэ цӏыхурэ нэхъ жэнэзым нэхъ хуэныкъуэр. Ара? Жэнэзым нэхъ хуэныкъуэр иман бгъэдэлъу, ауэ гуэныхь, гуэныхь куэд зиӏэу щытыращи, абы и жэнэзым сыт ущӏыхэмыувэну. Ауэ гуэныхь хэха гуэрхэр щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ. Гуэныхь хэха гуэрхэм мис апхуэдэм ауэдэ зылэжьам нэмэз тращӏэкъым, жаӏэр икӏи псалъэм и хьэтыркӏэ зызыукӏыжар е мис а къуентхъ жыхуаӏэм зыгуэр къыхэзыха. Ауэ ар жэнэзыншэу щӏалъхьэу араӏым, атӏэ имам нэхъыжьу, щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу, псоми щапхъэ ящӏу мис апхуэдэу щыт цӏыху хыхьэкъым, жиӏэурэ абы илэжьа лэжьыгъэр диӏыгъ хуэдэу, игъэдахэ хуэдэу къимыкӏын щхьэкӏэ, ауэ жэнэзыншэу щӏалъхьэ. Ахэр жытӏа, акӏэ къеджэт. ولا ننزل أحدا منهم جنة ولا نارا ولا نشهد عليهم بكفر ولا بشرك ولا بنفاق ما لم يظهر منهم شيء من ذلك ونذر سرائرهم إلى الله تعالى. Абыхэм ящыщ гуэри хэхауэ жэнэтым е жыхьэнмэм кӏуэну жытӏэкъым. Джаурыгъэкӏи, гуэгъу, ширк щӏын ӏуэхукӏи, фэрыщӏагъкӏи, мунафикъыгъэ теухуауэ щыхьэт дытехъуэкъым, цӏэ ефӏэтщкъым, абыхэм ящыщ гуэр нэрылъагъуу къахэмыщамэ. Я гум илъыр Аллаху Тэхьэлэм къыхудогъанэ. طيب абыхэм ящыщ зыгуэрми хэт абыхэм ящыщ жиӏэр? Мушрик, мунафик. Ипэ къита сыт? Къиблэ ӏыхьлыхэм ящыщ зыри жэнэт кӏуэну е жыхьэнэмэм кӏуэну хэхауэ зыри жытӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар ӏуэху щэхухэм, ӏуэху гъэпщкӏуахэм ящыщщ. Жэнэтым кӏуэнури жыхьэнэмэм кӏуэри ар Аллахь Тэхьэлэм езым и унафэ. Дэ абы хэтлъхьэни хэтхыни зыри щыӏэкъым. Ауэ Аллаху Тэхьэлэм къигъэкӏуа лӏыкӏуэм алейхи сэлату уэсселам е езы дыдэм мис мыр сэ жэнэтым згъэкӏуэнущ, мыр си жэнэт ӏыхьлыхэм ящыщ сщӏынущ жиӏэмэ, е жыхьэнэмэм кӏуэну мис апхуэдэу зыгуэрым и цӏэ щхьэхуэу къыхэщу щытмэ, ар ар къыхэдгъэщыныр, ар жытӏыныр, ари а Аллахь Тэхьэлэр ди фӏэщ зэрыхъум, бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам ди фӏэщ зэрыхъум щыщу ара. Ауэ дэ къэмыкӏуауэ щыту щытмэ, дэ абы хэтлъхьэни хэтхыни щыӏэкъым, тепсэлъыхьынуи дыхуиткъым, дауэдизу цӏыхур цӏыхуфӏу щымытами, дауэдизу цӏыхур цӏыху ӏейуэ щымытами. Цӏыхур зэзэмызэ-тӏэ и гур къызэщӏещӏэ нэгъуэщӏыр икӏи цӏыхуфӏ гуэр сыт и лъэныкъуэкӏи, и гьибадэткӏи, и цӏыху хэтыкӏэкӏи, нэгъуэщӏкӏи зыгуэрым фӏы дилъэгъуауэ щыту щытмэ, ар жэнэт ӏыхьлы хъунущ, е ар мыхъумэ хэт хъунущ, жиӏэу мис апхуэдэу ахэр къыщыжьэдэху щыӏэ. Е цӏыху ӏей мыхъумыщӏагъэ зылэжь, гуэныхь куэду зылэжь илъагъуу щытмэ, уэ уэ хуэдэм жэнэтым ягъакӏуэ, уэ жыхьэнэмэр уи натӏэщ. Жаӏэурэ ауэдэхэр къыщапсэлъ щыӏэ. Ауэ ар Аллаху Тэхьэлэм и пӏэ зыгуэркӏэ зригъэувауэ, е Аллаху Тэхьэлэм унафэ хуищӏ хуэдэу къокӏ цӏыхум. Мыр жэнэтым гъакӏуэ, модрейр жыхьэнэмэм гъакӏуэ жиӏэу. Щӏыщытыр дэ дымыщӏэу цӏыхум ӏэджи хэлъынкӏэри хъуну. Дэ къыдгурымыӏуэу ди акъылыр хунэмысу тлъагъу къудеймкӏэ ар зыхэдгъэкӏыну дыхуиткъым. Тлъагъу къудеймкӏэ жытӏэну дызыхуитыр сыт? Фӏыкӏэ дыщыгугъынура цӏыхуфӏым? Алыхьым жиӏэмэ, жэнэтым кӏуэнущ. Цӏыху ӏейм теухуауэ дыгузэвэну, шынагъуэ абы и ӏуэхур жытӏэну, ауэ пыупщӏауэ зыри жытӏэну. Япэм ита щӏэныгъэлӏхэр тӏэкӏу зэтехуэкъым а нетӏэ къыхэдгъэща ӏуэхугъэм теухуауэ. Яхэта щӏэныгъэлӏ. Бегъымбархэм къищынэмыщӏа хэти ирехъу, ахэр жэнэт ӏыхьлы хъуну зыми теухуауэ зыри жыпӏэ хъунукъым жиӏэу. Ар зы еплъыкӏэ. Етӏуанэ еплъыкӏэр къэкӏуауэ щыту щытмэ, хьэдис къэкӏуауэ щыту щытмэ, хэти ирехъу, бегъымбаруи щрырет, мыбегъымбаруи щрырет, къэкӏуауэ щыту щытмэ, а къэкӏуари пэжмэ, сыт щӏыжыдмыӏэнур? Ар жытӏэнущ жаӏэ икӏи ара нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр икӏи. Икӏи къэкӏуа, псалъэм и хьэтыркӏэ, цӏыхуипщӏ жэнэткӏэ ягъэгуфӏауэ, нэгъуэщӏхэри, нэгъуэщӏхэри. А пщӏым нэмыщӏ хэт зи цӏэ пщӏэр жэнэт ӏыхьлы хъуну? Билал. А? Билал. Билал, хьэмэ Билал? Билал. Билал, радиаллаху анху, и хъыбарым къыхощыж, уэ уи лъэ макъыр зэхэсхащ, жери. Иджыри хэт жыфӏа? Тэмэм. Фощӏэ хъарзынэ абы теухуауэ. Ар хъарзынэ. Тӏэйб. Иджыри зы еплъыкӏэ щыӏэ. Мис ахэр икӏи Абыхэм къищынэмыщӏа иджырикӏи муслъымэнхэр зыгуэркӏэ щыхьэт техъуауэ щытмэ, муслъымэн гупыр, гупышхуэр мис мыр жэнэт ӏыхьлы хъунущ жаӏэу, зыгуэрым щыхьэт техъуамэ, абы я щыхьэтыр Аллаху Тэхьэлам къабыл ещӏ, я шэфаатыр яӏех жиӏэу мис ауэдэ еплъыкӏэ зиӏэ щыӏэ. Ари къызыхахыжар Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам Жэназы блахати, фӏыуэ фӏыкӏэ щытхъуахэт, и цӏэр фӏыкӏэ жаӏати, уэджэбэт жиӏауэ щыта. Уэджэбэт жиӏэм къытехуа е къилэжьа жиӏэурэ. Нэгъуэщӏ жэназыи блахати, абы и цӏэр фӏыкӏэ жаӏакъым. Атӏэ нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ къыхагъэщати, абы теухуауи уэджэбэт жиӏа, къытехуа е къилэжьа. Иужькӏэ щӏэупщӏа Умар радиаллаху анху, я Расулаллах, а уэджэбэт къилэжьа къытехуам къибгъэкӏа сыт жери. Зым фӏыкӏэ фыщытхъуати, абы жэнэтыр къилэжьащ, жиӏа. Адрейм ӏейкӏэ и цӏэр къыхэвгъэщати, абы жыхьэнэмэр къилэжьа, фэ Аллаху Тэхьэлам и щыхьэту мы дунейм фытетщ, жиӏа. Аллаху Тэхьэлам и щыхьэту мы дунейм фытетщ, жери. Нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ. Жэнэтым кӏуэнури, жыхьэнэмэм кӏуэнури икӏи фхузэхэдзу къафщӏу фыхъунущ, жерикӏи. Ар дауэ, я Расулаллах, щыжаӏэм, мис а нетӏэ зэрыжиӏам ещхьу, фӏыкӏэ зыгуэрым и цӏэр къыхагъэщамэ, ар абы нэщэнэ хуохъу, ӏейкӏэ къыхагъэщыщтмэ, ар абы нэщэнэ хуохъу, жерикӏи. Мис абы ипкъ иткӏэ мы ӏумэтым имамышхуэу, щӏэныгъэлӏышхуэу илъэсищэ бжыгъэ хъуауэ я еплъыкӏэр цӏыхухэм къагъэсэбэпу, абыхэм жаӏамкӏэ я диныр зэрахьэу, мис апхуэдэу щыт имамхэм теухуауэ абы хеубыдэ жаӏэ. Ибн Теймии, нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏхэм я еплъыкӏэ ар, мис а имам Абу Хьэнифэ, Малик, Шафий, Ахьмэд, Ибн Мубарак, Алаузаи, Ат-Thawри сыт, мис ахэм мис ахэр Алыхьым жиӏэмэ, жэнэт ӏыхьлы хъунущ жыпӏэу упсалъэ хъунущ жерикӏи. Ауэ нэхъыбэу зэрыжытӏауэ зытетыр араӏым, атӏэ зытетыр хьэдис къэкӏуауэ щыту щытмэ, хэхауэ жыдоӏэ, мыдрейм теухуауэ пыупщӏауэ зыри жытӏэкъым. Мыбдежым дей къэкӏуа хьэдисыр щэ зыгуэрым жиӏэу щытмэ, мыбдей къэкӏуар нэхъ зытеухуар сахьабэхэра, а сахьабэхэм я псалъэхэри Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам игъэпэжауэ мис апхуэдэу щытщи, ар дэтхэнэ зымикӏи я дей умыхьмэ нэхъыфӏщ. Абы и бжэр ину зэӏумыхмэ нэхъыфӏщ ар. Ар абы теухуауэ. Мыкӏэ джаурыгъэкӏи, ширккӏи, нифакъкӏи. Джаурыгъэ иманыншагъэ. Ширкыр дощӏэ. Нифакъыр сыт? Нифакъыр фэрыщӏагъ хэлъу диныр зехьэнра. Сытымикӏи модэ цӏыхур диныншэ хъуа, е модэ цӏыхум ширк илэжьа, е модэ цӏыхур мунафикъ хъуа, жытӏэу зыми щыхьэт дытехъуэ, ауэ сытми хуэдгъэфащэ къудейкӏэ, жиӏэурэ щӏэныгъэ абы теухуауэ дбгъэдэмылъу. Ар наӏуэу къахэмыщауэ. Ара жиӏэр? Ар наӏуэу къахэмыщауэ. Дауэ зэрыжиӏэр? Нэрылъагъуу къахэмыщауэ. Нэрылъагъуу ар къахэщу щытмэ, итӏанэ цӏыхур техъуэну хуитщ, ауэ абы техъуэнур хэт? Щӏэныгъэ зыбгъэдэлърэ ар ӏуэху джэгукъым, ар куэдым и деж щызэпкърытха зыгуэр диным икӏащ жыпӏэным шэрт куэд куэд пыщӏауэ зэрыщытыр, дэтхэнэ зыми ар и пщэ къызэрыдэмыхуэр. Уанэзэру сараирахум иля Аллахи таала жиӏэри иухыжа. Я щэхур Алыхьым къыхудогъанэ я гум илъ, я гум диӏэбэну. Абы и гум илъыр сэ сощӏэ, абы и мурадыр сэ сощӏэ жызыӏэу цӏыхум и гум илъымкӏэ унафэ тезыщӏэну хэт цӏыху щыӏэзи, мис ар апхуэдэу щыткъым. Атӏэ я пщэ дэмылъ гуэр я пщэ далъхьэжауэра, дэ ар тщӏэкъым, икӏи дыщыгъуазэ, аращи, наӏуэу, нахуэу зыгуэр дымылъэгъуауэ щытмэ, ди бзэм дыхуитыжын хуейуэра, мис а щӏэныгъэншэу упсэлъэн жиӏэм дыхимыубыдэн папщӏэ.